প্রেফেক্টের চেয়ারম্যান আছি, কোঅর্ডিনেটর রাজগোলা স্যার, পরব গোস্বামী স্যার, সুখন রাজগোলা স্যার, লাভিতা দা, কাকতি স্যার। It's a huge privilege, so I must take the opportunity to put my hands together and say thank you so, so, so much to our respected coordinator, Rasgola sir, for providing me the opportunity to become a part of this workshop. I have learned a lot. It was a very delightful experience. And secondly, I just want to congratulate you all, my dear trainees, that you have completed 12 days of workshop. And at the same time, I'm very thankful to all who have actively involved and participate in organizing this ceremony, closing ceremony. দুটামান কথা মই আমাৰ ছাৰসকলৰ পৰা যিখিনি শিকিছোঁ তাৰ পৰা আপোনালোকৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ কৈছোঁ। অলপ ভেল দিলে আপোনালোকে গ্ৰহণ কৰিব, মূল্যৱান বুলি নাভাবিলে এখন কাৰণে শুনিব আপোনালোকে নালাগে। প্ৰথম কথা, অলৱেজ ফিল ফ্ৰী টু এপ্ৰ'চ আদাৰ্ছ। ইয়াত মই বহুত শিক্ষক দেখা পালোঁ যিসকলে বেয়া নাপাব কোৱাৰ কাৰণে, কিবা এটা সুধিবলৈও বেয়া পায়, কিবা এটা ক'বলৈও বেয়া পায়, চকুত চকুত হৈ কথা ক'বলৈ বেয়া পায়, এনেধৰণৰ নহ'ব। অলৱেজ ফিল ফ্ৰী, যিয়ে নহওক আমি ছাৰসকলো আছোঁ, অকল আজিয়ে আমাৰ ৰিলেশ্যনটো শেষ হৈ যোৱা নাই, যিকোনো ক্ষেত্ৰতে আপোনালোকে ফিল ফ্ৰী টু এপ্ৰ'চ আছ টু আদাৰ্ছ, সেইকণ কনফিডেঞ্চ ৰাখিব। আপোনালোকৰ বৃত্তিটো, টিচিং ইজ এ গ্ৰেট প্ৰফেশ্যন, ইটছ একচুৱেলি নট এ প্ৰফেশ্যন, ইট ইজ মোৰ দেন দেট। ইউ আৰ দ্য ক্ৰিয়েটৰ অফ দ্য ৱৰ্ল্ড, ইউ আৰ দ্য ক্ৰিয়েটৰ অফ দিছ ইউনিভাৰ্ছ, ইউ আৰ দ্য গুৰু। গুৰুৰ অৰ্থ আপোনালোকে সকলোৱে জানে, কি বাৰু গুৰু মানে কি ক'লে, যি পোহৰ আন্ধাৰক অঁতৰাই, পোহৰ দিয়ে, হয়নে নহয়? সংস্কৃত টাৰ্মৰ পৰা আছে গুৰু। গতিকে আপোনালোক হৈছে গুৰু, আপোনালোক অৰ্ডিনেৰী হিউমেন বিং নহয়, ইউ আৰ দ্য এক্সট্ৰা অৰ্ডিনেৰী হিউমেন বিং, ইউ আৰ মাৰ্ভেলাছ হিউমেন বিং। চ' এই কথা মনত ৰাখিব, অলৱেজ থিং গ্ৰেট। এৰিষ্টটলে কৈছিলে, এন আনএক্সামিন লাইফ ইজ নট ৱৰ্থ লিভিং। সদায় নিজকে ইভালুৱেট কৰিব, ছেল্ফ ইভালুৱেশ্যন কৰিব, ৰাতিপুৱা সদায় ভাবি চাব যে এম আই ইম্প্ৰুভিং, সদায় ভাবিব, সদায় নিজকে সুধিব, হোৱাট ডু আই ডু, হোৱাট শ্বুড আই ডু টু ইম্প্ৰুভ, হোৱাট কেন আই ইম্প্ৰুভ, সদায় নিজকে কুৱেশ্যন কৰিব। এণ্ড ট্ৰাই টু অলৱেজ বি এ লাৰ্ণাৰ, সদায় নিজকে শিকাৰ বনাই ৰাখিব। চাৰ্টিফিকেশ্যন পাই গ'ল, আপোনালোকে ডিগ্ৰী পাই গ'ল, তেতিয়া আপোনালোকৰ শিক্ষা শেষ হৈ যোৱা নাই, সদায় নিজকে লাৰ্ণাৰ হিচাপে ৰাখিব। বিকজ এ পি জে আব্দুল কালামে কৈছিল যে লাৰ্ণিং গিভছ ক্ৰিয়েটিভিটি, ক্ৰিয়েটিভিটি লিডছ টু থিংকিং, থিংকিং প্ৰভাইডছ এজ নলেজ, এণ্ড নলেজ ইজ ৱাট দেট মেকছ আছ গ্ৰেট। চ' আমি বিভিন্ন ধৰণে জ্ঞান আহৰণ কৰিব পাৰোঁ, দে আৰ থাউজেণ্ডছ অফ ৱেইজ that we can collect data, we gather data, numerous ways, the entire world, the entire universe, the entire encyclopedia is on our hand, that is our mobile phone, hopefully jane etu bhalore use korbo, yar bahute dekhisu bhalke photokhon maribo na jane, whatsapp nai, ekhini apnaloge update hobo, bhalore ekhini byabohar korbo, work hard, ji dhoroner apnalokor enthusiasm yar dekhilu, excitement dekhilu, sei dhorone ke ekata উদ্যমতে আপোনালোকে ক্লাছৰুমত শিক্ষা দান কৰিব। এণ্ড অলৱেজ ট্ৰাই টু ৱৰ্ক এভৰি ৱৰ্ক এজ ইয়ৰ ফাৰ্ষ্ট ৱৰ্ক, এণ্ড ডু ইট উইথ আটমষ্ট কেয়াৰ এণ্ড ইম্পৰ্টেঞ্চ, চ' দেট ইউ কেন ইম্প্ৰেছ আদাৰ্ছ। প্ৰত্যেকটো কাম, জীৱনৰ প্ৰত্যেকটো কাম জীৱনৰ প্ৰথম কাম হিচাপে ল'ব, এণ্ড এট দ্য চেম টাইম টেক দ্য চেম ৱৰ্ক এজ ইয়ৰ লাষ্ট ৱৰ্ক, দেট ইউ ওন বি এবল টু গেট আনাদাৰ অপৰচুনিটিজ টু কৰেক্ট ইট। এণ্ড অলৱেজ বি ক্ৰিয়েটিভ and honor your creativity, whatever it may be. Zino, hodai nijor creativity honman dibo, honor dibo, because it will help you when you are lonely. You may face some situations where you will see everything is wrong, everything is based on corruptions. There is nothing you can do to solve that disaster, to solve that problems. So in that situations, what you can do, you just move on. Just believe in yourself, trust in yourself, and just move on.
And in this case, your creativity will help you. Also, mere search for knowledge. Search for knowledge is also helpful for solving such kinds of problems. If you are knowledgeable, you can escape from different kinds of problems. Because searching for knowledge is actually the product of your soul, the product of your sacrifice, the product of your love, your passion to learn. Next, always respect your culture. Nijor culture, nijor sanskriti proti shrodhaban hobo. Because what is culture? Amar borose apnalok bhalore ekhi alochona korisile. What is culture? When something is done, that is nature. And when something is well done, that is culture. Gotike nijor sanskriti proti shrodha shrodha dibo, respect dibo. Amar culture ki ase? Purification of the individual level. Purification of the individual level. Self-purification. কারবার এজনক কি ভুল কৰিছে সেটো আমলিয়াবলৈ যাওঁতে নিজে কিমান শুদ্ধ সেই বিষয়ে পৰাই চাব. Because you can easily define a tree, but you cannot easily define a forest. How many trees, how many birds, how many animals are required to make a forest, you cannot easily define. But what's a tree, what's a bird, what's an animal, you can very easily define. So you are good. Wisdom আৰু জ্ঞান এই সম্পৰ্কে আমাৰ সৰকাৰ গৰুৱাচাৰে আপোনালোকৰ ক্লাছত ডিছকাছ কৰিছে উইজডম আৰু জ্ঞান. চ' আমাৰ হ'ল জ্ঞান, আমাৰ কৈলিং হ'ব, আমাৰ উইজডম থাকিব লাগিব. ৱাট ইজ উইজডম? উইজডম কমছ ফ্ৰম দ্য ইনাৰ শ্ব, আমাৰ ভিতৰৰ পৰা উইজডম, আমাৰ উইজডম আমাৰ থাকিব লাগিব. স্বামী বিবেকানন্দই কৈছিল যে এভৰিবডি কেন কনকুৱেৰ দ্য ৱৰ্ল্ড, এভৰি পাৰ্চন হেজ দ্য কেপাচিটি টু কনকুৱেৰ দ্য ৱৰ্ল্ড টু ডু এনিথিং, বাট he should identify his self power, his strength, his weakness. Ami inner difference korbo, nijor bhitor bisari sabole. You should have a burning desire, but it is also mentioned in our shastras that uddhay ratna atmanam natmanam sahike atmayeva yatmaye bandhu atmayeva riparatnam. So said Lord Krishna in Bhagavad Gita. A one who is always concerned about his own duty, who is always concerned about doing good for the society, he can do good to others. He is the best person. He is the ideal person. But one who is not always concerned about his duty, he always concerned about fulfillment of his self-centered persons, he cannot do good to others. অভিজ্ঞতা এই ৱৰ্কশ্বপটো আপোনালোকে কৰিলে সিমান এক্সাইটমেণ্টত আপোনালোকে সেই সেই ধৰণে ক্লাছত এইবিলাক ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব আৰু সদায় আমাৰ লগত ক্লাছত থাকিব.